Mang Usup. Balek-balek ke antu tadi, Mang Usup. Iya. Antu banyu tu mak mano? Kalu antu banyu, itu sebutan kito bae antu banyu. Di banyu itu memang ado silumannyo, siluman banyu. Cuman bukannyo dio di dalam banyu. Dio di pucuk banyu. Cuman dio muat kerajaan siluman. Itu. Jadi disebut antu banyu. Siluman banyu. Siluman banyu itu yo wong matinyo di banyu. Wujud cak mano? Ha, wujudnyo pecak istana, dio punyo istana di banyu, di pucuk banyu. Itu tu awal ceritonyo, apo seluruh wong mati di banyu jadi antu banyu? Dio kan ado kelompok. Kelompok di banyu, dio di banyu. Kelompok di darat, dio di darat. Di udara, kelompok udara, dio di udara. Tapi itu yo bener. Tapi aku jarang denger, tak lah antu banyu. Ado pernah denger aku, eh. Antu darat ni yo mungkin bebek gombel, dio apo segalo macam. Kamat-kamat. Antu udara tu cak mano antu udara? Yo, dio di udara galo, namonyo batin. Berarti dio tu nganggu. Itu bukan zohir, batin. Yang bejalan itu batin. Asalnyo dari manusio. Manusio itu kan punyo sifat Tuhan namonyo zohir dan batin. Nah, zohirnyo tekubur, batinnyo yang gentayang. Nah. Batin itu adalah roh. Istilahnyo. Nah, roh itu yang gentayang. Bukan dio di dalam banyu, dio di pucuk banyu bentuk istana. Nah, yang ado di darat, istananyo di darat. Yang di laut ado istananyo. Itu dio punyo istana. Di udara? Jadi kalu dio teganggu, yo jelas dio marah. Makonyo dio dak cak teganggu di laut, di sungai, di mano bae. Itu siluman. Nah, sejenisnyo tadi jin tadi, jodohnyo. Jin tu kan ado duo macam. Nah, Dracula tu antu apo? Nah, Dracula tu Kristen. Kalu Kristen Dracula. Dracula, ya. Kalu Cino vampir. Vampir. Nah, kalu kito ialah jin tadi, antu. Antu, jin antu. Antu pukang, mak mano tu? Nah, kalu pukang itu dio pacak berjenis macam-macam. Jadi pukang, jadi macam-macam bentuk dio pacak nyihiri. Dio pacak berubah-ubah, kareno dio dari roh, bukannyo dari zohir. Tapi kalu zohir dio dak cak berubah, kareno dio roh pacak berubah-ubah. Itu, kalu antu kelapo dari kelapo apo? Iyo, macam-macam bentuknyo. Dio nyamar. Yo, kalu antu kelapo dari mano? Dari kelapo? Iyo, dio menggoda kito. Menggoda tu bermacam-macam caro kelemahan kito. Digoda. Namonyo siluman. Siluman kelapo itu. Oh, dio pacak jadi kelapo, jadi pukang, jadi apo bae. Iyo, iyo, iyolah. Nah, iyo, iyo, kareno jenis dio bermacam-macam, dio ngubah bentuk. Kareno dio roh sudah. Oh. Hah? Angin. Kalu wong galak ngantu tu lain ni, bukannyo antu, eh. Kalu ngantu 7 hari batasnyo. Iyo. Kalu antu. Wong tu galak dak tedok 7 hari, tedok, dak tedok tu ngantu kau ni yo. Belum jadi antu. Dak tedok ngantu lah ini. Ngantu juga. Ngantu kan dak tedok. Dio maghrib metu antu tu. Ya, tapi belum jadi antu, eh. Dio balik. Ada ngantu. Iyo, iyo, iyo. Hah? Sudah sampai tu, eh, dak, eh. Nah.